ꯀꯩꯗꯧꯔꯤ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯑꯁ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯩ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯂꯣ ꯁ꯭ꯄꯦꯛꯇꯗꯤ ꯍꯥ ꯇꯧꯔꯤ ꯄꯨꯡ ꯕꯥꯔꯣꯒ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ This is jet one. Cảm ơn mấy kẻ. ꯀꯩ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯩꯔꯕ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 10ꯒꯤꯗꯣ 누시래. ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦ 누시래. 누시 여자가 hꯧꯖꯤꯛꯇ 누시래 ꯂꯣꯏꯅ. ꯇꯥꯜꯒ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯀꯥꯏ ꯂꯩꯔꯤ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯅꯠꯇꯦ 오케이 fazabane toy si tubla toyga elvela tu oni elvela oh mang gida ni amuda oh oke jadi pergi mamanggi mang segi pastiin kagu ni lai sih di sini na pada ini fazabane jo handri ne tongkuse